Cara membuat esen padan plus santan kara. Siapkan panci, masukkan 3 lembar daun pandan wangi dan masukkan ke dalam panci. Tambahkan air secukupnya. Langsung saja direbus, rebus hingga mendidih. Kalau sudah mendidih, angkat lalu dinginkan. Nah, ini sudah dingin, tinggal dimasukkan ke dalam wadah. Langkah selanjutnya, masukkan ke dalam wadah. Tambahkan santan kara secukupnya saja, sesuai selera. Oke, esen pandan wangi plus santan kara siap digunakan. Resep ini saya ambil dari berbagai sumber. Oke bro. Terima kasih telah menonton, semoga bermanfaat. Jangan lupa subscribe.